Ukwenza wonke izinto ezingasireke ekhaya nokuthwenya ugogo nabo nongabereki. Nongenzeni? Nongabereki. Nongabereki? Udla kuphela ukushiya njengoba naye wadlala ushiya nethi lapho. From nje uyokwenzani? Chaza ukuthi uyokwenzani nje. Njengonza into ezijabu ngithumele ngithumako. Awusenze nosakhambi nebusuku ngisho. Okay, xolisa kumama khona kwefonini. Xolisela kumama. Xolisa. Nami ngiyaxolisa. Awukho into engizenzayo nongabereki. Kafula! Into vane ngizenza. Akakhafule. Yeah? Nongakulaleli. Asiza umama ukuthi uthini. Nangu uthi uyaxolisa mama asazi ukuthi nithini. Bathi bokunikeza imali yokuguda ngisho. And then? Yokuguda ngisho. Na uya kulongena ngebhadini ugeza ukhuthu besikuneni. Esikolweni every day. Okay, sibawubona ngapha bokulimaka ngakhona. Nedulove esikolweni. Ukoma singa esikolweni Monday. Yeah. Ramsani, kwaye ungathi uchange ubusonyana wenza ikanyana nje. Ngiyareka ngathi Awakayi. Monday. Ngomgcibelo abakalala ekhaya ngomgcibelo. Awulala ekheni wena uyajola namsani? Hawa. Wawungalala ekheni. Bengenza simnyanyeni. Bese ukhari wena ungaba ngapha ukhamba iminyanya bakumemile. Hawu nekhaya ngijoba engihlobana All right. No, it's fine. Siba sokubona ngapha khuluma ke khona ukuthi ukhuluma ke njani. Asikhambe. Come on, child. Sukan. Ya na ukhuluma ke everyday ungabe ukhuluma kanje kuphela ngisho. Ebuzokuya sokuza la. Asidali mthani nasifile yakho. Hayi ukuthi nasifethelwe ekheni bese nawe uzitshela ukuthi hawa. Okay. Uyela ngapha. Okay. Tshela bangani bakho bakanga njenga ukuthi kwenzakalani batshela ukuthi bangakake bazi asikhuluma. Ngibaloke nilingana nami nalaba bakhulu ukuthi ngiyakanga ukanga akusireke. Bahlonipha abazali baba ngitsho. Babalale. Nangasinjalo kuzokwenzakalani. Bazisibulalisa. Bandolisa njani? Utshela from nje uyakhafule nabangani bakho asakhami nawo labo khama nawo ngisho. Uhlala la ekheni ustela ngisho ufunda incwadi zakho ngisho. Nasisokuya uyophasa sithembisa ukuthi uzothola report lakho phasile. Sithembisa? Serious? Okay. No siyathokoza ngoba uqinile and then asafuna ukuza la sokubuya basitshela ukuthi bathi wena uyaxhakisa njengoba ukhulumakile kuhleke nje kuhlale kuso angitsho nje bathi yokuhamba ebusuku intonyana lekho ngendlela esifika ngakhona ngendlela bekufela ngakhona socabana mfana angisho Mara njengokama nokukhulu. Ukhama nokhulu yaphi La pastor. okwenzani kanti why uthanda iminyanya sekhena Hawa ngisho basemini ekhaya. so bameme wena Hawa. wena msana uyadelela wena uye eminyanyeni nawe Hawa. Nala umngana mngalawo. so umngane wakho nguye lo wenza izinto ezimbi nayo usafuna ukukhamba eminyanya Hawa. okay khamba nokhulu wakho buya ngesikhathi ngisho sharp